Sko, ég búin að vera að hugsa svolítið þetta með hérna Evrópusambandið. Og í rauninni, þá væri við að fá meira fullveldi með því að ganga í ESB. Myndi, hvernig virka það? Ok, ég ESB og ég tek sjávarútveg, landbúnað, peningamál, tolla og löggjafarvald. Býttu, núna ég bara þrjákalla eftir sem ég stjórna. Nei, nei, sko, þú stjórnar öllum þessum köllum með mér og vinum mínum. Þannig í rauninni þá stjórnar þú bara miklu meira. Hættum þessu bulli, segjum nei við ESB.